Chengelang seba müipa nyümong arangcheh Abüdongba-nü ihsa khyang akang tsü yingyoba ja bimüpanung tsü tsatsa müwajüde. Abüdongba khyang mütozah nengse chüre. Chenge ihsa te changdanung nengdang throchehnü liba azengtacho tsü Joshua 1 arüh 6 lanü 7 hütsülanü throchehnü lile. Ihsa atümung laine ta khimüchire. Rezing ko müsizing, tunüo ihnü arüh jümürü te nyingchocho lila arüh züdude, nü arüh langnürü thsanung. Rezing, müsi müla ko Mosa-nü nü khyang chaliba yuzeng tu tsü khakha biching. Hütsüla lango tusü tala ya ko nü khüdedirü wünang nünü kohnung. Hiba hi Tsingrangba-rü müsa yu lile. Hiba azengtacho la ihsanü tingkala. Hiba azengtacho arüh la Tsingrangba ko Joshua anyüh khütala anyingchotaba külüpcho nengdang thrahcho ihsanü ngure. Hiba arüh la Tsingrangba-nü Joshua te rezing, müsizing, tatra ko icha yutsiba tsing konü Tsingrangba-nü Joshua te khyangchoba. Ko Tsingrangba-nü Joshua te anyingchoba. Anyüh khütala yuzeng covenant khüdu külüpba tsü tatra, taring, nünü mütra müringba icha rümiba tsü khangla, lede ih nü yola linung, ko nü lang tsücho nü nguchicho lüpcho la, ako chanung konü Tsingrangba-nü nyingchochoba hiba azengtacho la ngure. Kang, hiba azengtacho la, Tsingrangba-nü Joshua te, tuepü konü yutsi nengdang, tuepü konü mütranung nengdang, müringnung nengdang, Tsingrangba-nü Joshua te yocho. Hiba azengtacho la, Tsingrangba-nü pathsa Joshua throchehnü, nü akang la nü tranung mühle, konü yutsiba nengdang khakha anyingchotaba külüpbai, khütachonü thrahcho, khütachonü hiba anyingtacho, azengtacho hi külüpcho, ihsanü thingnü müdhe khangla, ihsa nyitsarü akang la, nyitsarü akang la tu mah ta alimih la liba lüpcho nengdang yutsi, hütsü khütang atong te tsunorü khüdu lile. Akang khüdu akang linung nengdang yutsi tsü khüdu binü atong te yoba tsunorü khüdu thsanü licho, ihsanü azengtacho ko atikehcho la ngure. Khode ihsanü yutsi nengdang chotaro, atüza khüdunü, uza khüdu singkumale chah pümba khangla, hütsüba singkumale lanü, uzanü mütrapü yechonü mülacho tsi. Ko abiba uzanü singkumale lanü tsocho yechonü tsiba tsü tuepü konü yechocho, tunüo abinü abi kyo chah lunglangchonü, abi kyo chah yutsicho konü, ihnü hiba singku lanü yechocho wüde, ihnü khode i kyo hi kangtrununü, hiba i kyo hinü nyüpung la thimüsunü mungtsinung, yetsinung ko abi kyo chah yutsicho konü, hiba uzanü yechonü tsire. Nyitsarü akang la thsale nye, ihsa nyitsarü gari la khode ihsanü mütrarang züduro. Hiba gari tsünü kümüde, nowapü langtsila lungra la khüdenü thsayonung mii alang lile. Mahkhang hiba gari tsü start müchüronung mii nü alang lire bai. Hiba gari nü mahkhang kümüdeo, hiba gari nü pung driver nü ihsa khyang amütsalang nowa thsarü la nü yochanung mii alang lire bai. Tanye sala, ihsa lasih king la yutsi khüdu liba. Khode hiba gari la ihsa mütrarang züduro, hiba gari nü ihnü thingki ko i kuchi chanung e, ba tsüba yutsi alongdi la gari la tsü mütrarang pümre, ko tsüba yutsi nü nowapü ihsa palu nü thingki palu kukhüm tsü chichare. Nyangnyü mükhu, turünü, tsuzarü khüdu nowapü school kula nü yochade. Hiba school ku hitsü kümüde thsarü thsanung sü kohle. School kula ihsanü tu dikehrünü mümüdhe, tangi hiba school kula nü yochakang, tsuzarü tsü khümchonü linung. Safe place khüdu e konü, hütsüba alongdi ko yutsi la, tsuzarü khüdu nowapü school kula nü yocha yoba batsire. Nyitsarü tu mah ta nye kanglungrünü mii nü, khode ihsa kula kanglungrü roba liro, hütsüba kanglungrü tsü ihsanü khüta ki bichinge, kanglungrü khyang ihsanü hamnange, müthinü ihsanü mükhimungu kanglungrü tsü bichinge, hiba kanglungrü khode ihsa kula li dikehrünü, hiba kanglungrünü pehchaba kulanü rangnü mütsire. Tunüo, hiba kanglungrünü ihsa chah longdiba ko yutsiba tsü, ih abüdongrünü ih khüta suro la bichinge, ih thsatacho atümung ih abüdongrünü chanung, ih khyang tsuyongnung chanung, ih kurangnung nengdang ku chanung konü, hiba kanglungrü, ihsa peh mütsiba kanglungrünü, ihsa kula lede lire. Hütsü kyonü, hiba yutsi ko tsiba nyitsarü akang, hi khunü, limih la liba lüpcho atsalang la tsehsohre. Ko hiba yudsi khunü ihsa limih tsü linung anyüh khüdu kangre. Longlangtaba ko yudsiba khunü. Yudsiba ko longlangchehtaba hi tsü mülikhangla, kukhi khüdu akang mülichehnung. Aninü anitpü chah müyudsikhang, anitpünü ani chah müyudsikhang, longlangtaba mülikhang, kukhi khüdu mütsichehnung. Longlangtaba mülikhang, mülung khüdu mütsichehnung, lithro khüdu mütsichehnung, yuche khüdu bekhu tsinungba tsü khüdu binü mükohnung, kurüm kushem kehta müi mütsamta linungba tsü mükohnung, hütsüeko hiba yudsi, faith, ko longlangtaba, hi khunü tu, alimih atümung tsü order of the earth, order of the living things, abi yo atsalang khüdu tsü linü tsire. Khangla, nyitsarü akang la khüta, khüdunü khüdu chah longlangtaba liro. Hütsü kyo Tsingrangba-nü ihsa nyitsarü ko yudsirü chahnü khangba tsüsü. Ihsanü Tsingrangba chah yudsinung, abi chah ngakehnung, abi chah rüminung. Alimih la tsürü ko suro alang thüre mütonge süla, hiba tsürü ko suro tsü ihsa anangla khüdenü throkeh yobaba, Tsingrangba chah yudsiba, abi chah longlangchehba khangla, tsehbanung nengdang, Tsingrangba-nü ihsa chah khyangba, ko tsataba, tsü hiba azengtachola. Joshua tesü, Tsingrangba-nü hütsüba tu, chingchoba, khangchoba. Ihnü yola le telinung hütsüeko nünü tranung ringnung atsata mühle, I chah yudsing longlang ko bekhu tsing konü, Tsingrangba-nü Joshua te yochoba, ihsanü hiba azengtachola ngure. Adrongbi ihsa Christianrüti. Yudsirüti akang la, adrongbi ihsanü Tsingrangba te dangkhidangnangre. Ihsa dangkhidangnang Tsingrangba-nü mülalingde, ihsa khütang ngachire, ihsa mükünyangre ko rilung chürore. Tanye süla, Tsingrangba-nü ihsa dangkhidangnangba khüdubi khüpiyode, mülalingre ko konü, ihsanü Tsingrangba chah yudsiba tsü pehjünung mah. Should we stop trusting in God because God has not answered our prayer sometimes? Tsingrangba-nü ihsa dangkhidangnang khübi mülalingchoeko, Tsingrangba te ihsa ngachinung alang mülio. Tsuzarünü turü te khüpiyo mithai chingde. Hiba mithai tsü tapkhangla, tsuzarü tsü aha sünung. Hiba mithai tsü khang tsuzarü amii mükanung tsüeko, aha müsüsohnung ko amii mümükasohnung khyanglanü, khüpiyo te mithai müchade. Tsuzarünü ihsa chah longlangchehba tsü changpehnung mah. Do our children stop trusting in us? Mithai khüdu müchachonü, ihsa tsuzarünü ihsa chah uwanü le khyang sü müchare, uwa chah lenü khodesü müyudsinung, ipa chah la long mülangnung konü, ihsa kupi ichaba, ihsa tsuzarünü khodesü kulanü mütsire. Hütsü kyo, khüpiyo Tsingrangba-nü ihsa dangkhidangnangba ihsa akang la sü mülalingnung sü kohle. Tunüo, Tsingrangba-nü ihsa nengdang tu atsauba. God knows what is best for us. Khüpiyo te ihsa dangkhidangnang mülalingba tsü, Tsingrangba-nü ihsa nengdang atsauba lümchung licho konü, Tsingrangba-nü khüpiyo te la ihsa dangkhidangnang sü mülalingre. Ko hiba arüh la, Tsingrangba-nü Joshua te yudsi nengdang chore. Tunüo, hiba yudsi khunü, nyitsarü akang lili ko tseh tsisohba. Hiba yudsi khunü, nyitsarü akang khüdu pathsa tase khüdu roba bekhu tsiba. Hiba yudsi khunü nyitsarü akang ko lili lichehba tsü yudsi mülikhang nyitsarü khüdu akang tsü ating khüdu lile. Yukheh khüdu la, shekheh khüdu, yangdi khüdu la, aliyo arangcheh zingnü rocho. Hiba aliyo arangcheh zingde, limih atümung thi nyangnyang shachicho, ku atümung thi nyangnyang shachicho, ko yarap talung la, hiba aliyo zingba tsü rocho tsü, nyitsarüti khüdubinü tsomüsunü, yapsapala licho me tsomüsuba khangla, khüde rangnung ko palu aku rangnung nengdang tungkhu tsoche, shangba shangro, tsochi, rangchinü nyitsarü atümung, alarm thsanung dikehcho. Hiroh-i suro khüdu dikehde, hütsüba yangdi la shilarü zatpalarü khüdu licho. Hiba zatpala tola, abinü shemüsu nyitingba, tali abi aku müshiba, khütang nyiya khüde, künyangsenü peacefully, yangthsa la bitba chi khüde yapcho. Nyitsarü atümung hütsü tingkonü, ihrü la lasih king ro sanü trarü chide, hiba nyitsarü khingkurü la khüta cho yapchoba, khütang müyurüti, nyekanü lümcho. Nyangnyü ko tsingseba khangla, hiba ashitwa yanglang tsü, kurüm ko shadinü opa. Parü aliyo zing hitoi atranung suro la lide. Nü khütang chonü wükonü, nü ku müshaba khüta kyashang yapsesho, pa tsingnide. Hiba zatpala tenü lalingba tsü. I Tsingrang, my God is greater than this earthquake. Hiba aliyo zingba tenü atiuba, I Tsingrang lile. Romang mükhu te I chungnung la yapnung würo, hütsüta tenü Abüdongba te, Abüdongba, nünü I tingyenü, tsürülanü nünü ih khümchonü pü ihnü romang mükhu dangkhidangnangba du ayüp würe. Hütsüeko ihnü ayüpba te Tsingrangba te ih khümchonba dangkhidangnangba ayüpba khangla, tsürü rode Tsingrangba te ihnü suspect thsanung mah. Tsingrangba chah yuchiba tsü ihnü lümkhanung mah. Hütsüeko khode ihnü dangkhidangnangro, ihnü mütrare, müringre. Tsingrangba chah yuchinung dikeh khang ihnü mütrare. There is nothing to worry when God is with me. Tsingrangba tsü yula likhang ihnü tranung ringnung tusü mühle. Konü hiba zatola to ashitonü müyurüti lalingchoba nü ihsanü azengtacho, ihsanü hiba atikehchola yukheh la tsangre. Adrongbi ihsa yutsirütinü Tsingrangba te dangkhidangnangre. Ta Tsingrangba te dangkhidangnangba khangla amen thsayi. Abüdongba te phamüling atümung changdaba amen thsayi thali ihsanü lümkhanung dikehre. Khüta thsanung. Ihnü dangkhidangnang ko mah pala, hiba dangkhidangnangba hi Tsingrangba-nü lalingnung mülaling. Hiba tsürülanü ih khümchonung mükhümchonung. Hiba chongchalanü ih tsipunung mütsipunung. Ihsa lasih kingla atrapa lümkhaba tsü lire. Hütsüeko Tsingrangba-nü ihsa te yoba tsü, khürünü ih chah longti khangla, khürünü ite tsingdhing khang, nührü kangla tranung ko ringnung mühle, nührü yutsila sümnung mühle, tangi süla tase zing, müsi zing, müsi müla, konü ih chah yutsiba tsing, ko ting, yutsinü khüta nguchi arangcheh nguchinung, yutsi ko Tsingrangba chah longlangba, hila tase arangcheh lile. Nührünü tusü yutsi khang, azong tsü mii nü anga kang thimülanung tsü tase Tsingrangba-nü jünungba lile. Peter-nü kihla rüchi chao nao chah pümba tsinü yade, Jisu Khrista kihla tsinü ngucho. Jisu Khrista kihla tsinü rocho ngude, Peter-nü yocho, Abüdongba, ihsü nü kyo kihla tsinung nengdang ih khyang yuzeng jüng ko Peter-nü yocho. Jisu-nü yocho, kihla tsü tsinü ro. Khode hütsüta yocho, Peter-nü Jisu chah thingyecho, ko kihtang la tsünü mütrachehnü tsehcho, mütrachehnü kimi chah tsehnung dikehcho, Peter khütang künyang Jisu chah thingkehba tsehde, abi kimi chah tsehnü wüde, abinü khode anang la thing müdhecho, nyübong arüh fükehcho, tsingha nyübongnü abi chah fükehcho, khode hiba nyübongnü fükehcho, Peter-nü Jisu chah thingyeba tsehyabanü tsü tsü himülacho, ko abinü tsüba nyübong fükehba la tsü abinü thingkeh thsade, abi müsi sümde, abi kiyong la müling yo tsinung dikehcho, hütsütade Jisu-nü Peter chah rümiba yoba tsü, nü yutsi azikyah, tuepü nünü trahcho? You man of little faith, why did you fear? Tuepü nünü trahcho? Ihnü yola lile pü nünü mümüdhecho mah? Ih chah thingkehba tsehde kimi chah tsehcho. Khode nünü trahcho, nünü trahba tsü khunü nü kiyong la müling yo tsire konü ihsa te hiba azengtacho konü Peter akang la dikehchoba ihsa ngure. Trela rü khütala, kukhi la. Trela rü khütala, aninü anitpü chah lung mülangcheh khang, anitpünü ani chah lung mülangcheh khang, arüh khütala yutsitaba, trust, faith. Hütsüta mülikhang la, kukhi tsü khodesü tsaying mülinung, kukhi la khodesü akehta ko müi mütsamta tsü mülichinung. Ihsa Christian nyümong mükhu Christian akang tsehba la sü hütsüba kyole. Tsingrangba te relationship liba tsü sü hütsüba kyole. Ihsa Tsingrangba ko ihsa khütala khode lunglangchehba, ihsanü Tsingrangba chah yutsiba, trahba ringba, limih shutsa tsarü, tsarü, warü, chongcha lang thüre rode, Tsingrangba chah pehjüba ihsanü khode himülaba, limih shutsa lang thali thali tsiba, Tsingrangba chah mülungtinung dikehnungnü. Hütsütade ihsa akang la tsü atsanyang ko chongcha tsü dikehre. Hütsüeko Tsingrangba yula yoba, ihsanü yutsiba, faith. Hila tsü khütang, there is power in faith. Benü müyochehba, ning ko alimih michah yangthsathsaba tsü yutsi khunü thsare. Hütsüeko ihsa yutsirü atümungnü Tsingrangba chah thingkehnung, abi chah yutsinung, abi chah lunglangchehnung, limih tsarü, chongcha phamüling atsa tsü lang thüre rode, ihsanü mütrahnung, müringnung, ta Tsingrangba chah du thingyeba, ihsa akang tsehnung konü, ba zengtacho konü, ihsa nyüpa müipi te chehchore, Tsingrangba-nü mütozah müwajüng. Ihsa atümung nengla ihnü dangkhidangnangre. Amüwajürü Tsingrang, hiba limih ihrü akang la tsarü chongcha phamüling atraring ko nyümong amütsatinü mükangdiba lile. Hiri tsarü chongchati thing müdhede ihrü lasih king sümre, ihrü akang atraringnü chingre, ta nü yula nünü nyingchoko Ihrünü tusü nü chah yutsipü tsehkhang nü ihrü yola lede linung. Nü yula nyingchoko ihrü te mütranung müringnung ta nü khala chah thingba khangla tsehnung nengdang nünü ihrü te nyingcho lile. Hütsüeko, hütsüba anyingchoba ihrü lasih king la lede tarang bipü, nü chah yutsipü nü khala chah thingipü, ihrü nyümong mükhu akang tsehwüde. Tu tsarü tu phamüling, tu tsarü kowarü, atraring nü ihrü mükohchehnung, ta ihrünü nü nengdang, khakha yapü kohcheh tsinung ko ihrü kang tsü, nü nengdang yuzi khüdu kangnung nünü ihrü biching. Shomülang, chünyelang, hiba nü yu atsa, nü chah yutsirü khütoi nyichoko, nünü nyüpa müipi müwajüngba, Khrista nengla dangkhidangnangre wa tarüm nü lümchorü du thsaang. Amen.